posachedwapa tikupasirani zimene zili mu mzinda wa Lero pamene Dennis Matha, mtsogoleri wa National Resolution for Change, akuchitisa press briefing makamaka yokhuza zinthu zikuluzikulu zochitika mdziko ndipo iwowa akuti limeneli ndi gulu limene tsogololo afuna azachipanga ngati chipano. Takhani pompo mumvesere zimene akutengerani pa press briefing imene. Msonkhano wa Tulankhani umene akonza ndi National Resolution for Change NRC. Mtsogoleri ndithu wa panopo tongoti gulu chifukwa akulilembetsa ngati chipani NRC, koma pakali pano akutero kuti ndi chikombole chimene ndithu chatenga masomphenya ndithu chinyamata kukhuzana ndi dziko lino la Malawi. Ndiye mtsogoleri wa gulu limeneli iwowa ndithu nda Dennis Matha ndi amene akhale akutilankhula tsiku la lero. Ali ndi fundo zawo zitatu zimene afuna alankhule ku mtundu wa Malawi. Ine ndi Franklin Mtambalika, ndipempheni kuti tikhalire limodzi. Poyambirira titamva kaye nyimbo ya fuko lino, nyimbo ndithu ya fuko lathu, kenaka Dennis Matha akhala kuti yankhula posachedwa. Chithunzi mukuchonachi tikukumbukira anthu amene aphedwa 1915 during John Chilembwe uprising. Ndiyeno tikamayimba nyimbo ya fuko lathu tikufuna m'mitima mwanu mwalingalire anthu amenewa, kungowapatsa ulemu ndi anthu oti simungadziwe ndopanda mayina koma anali ndi chikondi ndi dziko lawo. Zikomo. Tokhala pansi. Okondedwa Malawi, kachiwiri ndikulandireni soni kulikonse kumene mukutionera. Ena akutionera masamba anchezo, ena akutionera pa live broadcast ya Zodiac Television, komanso ena akutimvera pa radio. Choyamba ndithokoze Ambuye chifukwa cha tsiku la lero limene watipatsa, watidzutsa ndi mphamvu, watipatsa nzeru ndi chikondi cha dziko lathu kutiyang'anira kufika mpaka tsiku la lero. Tiyamikenso Amalawi wonse okonda dziko kulikonse kumene ali, amene timathandizana mu njira zosiyanasiyana komanso kulimbikitsana pa ulendo wokonza dziko. Dzina langa ndine Dennis Matha, ndine amene ndayambitsa National Resolution for Change NRC. NRC ili magawo atatu. Gawo loyamba ndi chikombole, chili ngati chikombole chimene tifuna kuombera monjera yomanga Malawi amene tikumufuna. Gawo lachiwiri NRC ndi kaganizidwe kosintha dziko, ndi upangiri umene uli ndi mayankho amavuto osiyanasiyana, mayankho amene ali atekiniko ufuna kasinthidwe ka dziko. Gawo lachitatu la NRC ndi revolution. Ndi revolution imene imafuna kulimbana ndi adani onse a dziko lino, adani ankati ndi akunja komwe, adani amene amabwera ngati ma systems, amene amabwera ngati ma institution, ndi amene amabweranso ngati anthu. Likhumbo lathu kuti tsiku lina chiganizochi chidzatokhala pa ballot paper kuti Amalawi achisankhe mu process ya democracy. Koma timakhulupirirabe kuti chimenecho sichotiletsa kupangiratu mbali yathu pa zimene tingathe kuthetsa zoyipa, pa zimene tingathe kubweretsa zabwino,
ndipo zimene tingathe kuteteza zakutsogolo kuganizira tsogolo la ife ndi ana athu. Mavuto amene tinawo Malawi munomo ambiri titha kuwayika mu gulu loti ndi mavuto azachuma. Madandaulo athu ambiri 99% a Malawi ndi mavuto oti atha kuthetsedwa ndi kukonza zachuma, kukonza ndondomeko za ndalama. Pali mavuto monga alimi athu amadandaulira kusowa kwa fetereza ndi zipangizo, mene Amalawi timadandaulira muzipatala kusowa mankhwala, mene timadandaulira anthu olembedwa mboma ndi anthu ena amene ali makampani kuti masalale ndi ochepa, mene timadandaulira kuti ayi tikusowa zintchito, mene timadandaulira kuti anthu tikukanika kumaliza masukulu chifukwa choti fees palibe. Mavuto ambiri Malawi onse amagwera ku mavuto azachuma. Vuto la mavuto azachuma ni magawo atatu. Gawo loyamba ndolina kuti mavuto azachumawa ndochita kukonzedwa. Pamene anthu ambiri sitinapamvetsetse, mavuto azachuma ambiri ndochita kukonzedwa. Pali ndondomeko za dziko lapansi zimene zinakhazikitsidwa pakayendetsedwe ka zachuma kuti gulu ambiri lizikhala lopanda ndalama. Timakamba pa chizungu timati 3 economic classes. Ndi gulu lapasi kwambiri ndi gulu loti likwena zikhala lopanda ndalama, lizingokhala ndi kachenji kongokwanira kuti lidye lidzuke. Gulu limeneli limapangidwa kuti lizisonkha mphamvu zopangira katundu ndi kuperekera maservice. Ndiye ndondomeko imene inakhazikitsidwa pa dziko lapansi. Ndondomeko imeneyi imabwera through imene timati monetary policy. Monetary policy ili magawo awiri. Pali gawo la monetary policy imene imayendetsedwa ndi aini yake ndalama imene ndalama ya dziko lonse yotchedwa dola. Anthu amenewa amayuza amati expansionary policy, ndi njira yolowetsa ndalama yochepa mu system kuti isimakwanire anthu azilimbikira kwambiri poyikanganirana. Vuto la system imeneyi kwawo silivuta kwenikweni, chifukwa chonena kuti anthu amene ali ndalama zochepa boma limawathangatira. Zipatala amapeza zabwino, masukulu amapeza abwino, chitukuko amachipeza chabwino, chifukwa kuti boma lawo limatha kuprinta ndalama imene ingathere. Pamene ma economist ambiri chilungamo chochi chimapweteka amafuna kutsutsa, koma ndi chilungamo. Iyi ndi ali formula opangira determine kuti aprinte ndalama ambiri bwanji, kwa amaprinta amene angathere. So ndalama zimenezi zimagwira ntchito mu dziko mwawo. Wotero olo anthu awo alipidwe mochepa amathabe kupeza zosowa za moyo wawo. Munafunsa kumati akaprinta ndalama zambiri, ndalama yawo simatha mphamvu chifukwa chani? Chifukwa choti iwowo anamenya nkhondo ya World War II, ndipo mphoto yake inali kuti akhale ndi universal currency ndi federal bank. Zimenezi zimathandiza kuti ndalama yawo yonse izigwira ntchito dziko lonse lapansi. Ndi kuti ndalama ija niyo mayigwirira ntchito, komanso ikabwera ngati ngongole, interest yake ija imathandiza kuti iwo aja asathe kuprinta ndalama ina mosagwetsa mphamvu yawo, ndi iwo zimathekera. Koma gawo lachiwiri ndi ifeyo ndalama yathu ya mudziko, local currency, imene tingati kwacha. Kwacha ife sitingaprinte imene tingafunire pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba, malamulo a dziko lapansi amafuna titulutse rate yoti ayivomere ndeni yake ndalama World Bank ndi ma institution ena ngati IMF. Chachiwiri, ndalama yathu kuiprinta imene tingathere, ndalama yathu simagwira ntchito kunja, kotero singathe kuigulitsa kunja, singathe kuibwereketsa kunja. Ndi kuti kuiprinta imene tingathere, ndalamayo ipangitsa kuti igwe mphamvu. Kotero tikasankha expansionary policy zimapangitsa kuti anthu athu amene tikuwalipira mochepa, komabe boma silithabe kuwapatsa zosowa zawo, sitha kuwapatsa fetereza, sitha kuwapatsa chitukuko, sitha kuwapatsa mankhwala zipatala, sitha kuwapatsa masukulu, zimene maiko anzathu akaprinta ndalama amene angathere amatha kuwapatsa boma lawo foti ndalama yawo sigwabe mphamvu. So anthu amene akuvutika ndi system inakonzedwa, ndi ma system oti atsogoleri athu amakhala anavomereza, anasayina, zimene tiziunikirebe kutsogoloko. Vuto lachiwiri la umphawi ndolina kuti umphawi wathu timauvomereza. Pali maufulu ambiri amene amamenyeredwa pa dziko lapansi, koma ufulu wa zachuma sumamenyeredwa. Chifukwa aliyense amene akuvutika ku zachuma amaona ngati ndi vuto lake. Anthu akufunsa sikulu unalekezera pati, ayi mfake simu ndi pabwinoka azana maphunzira. Tikuyola kuti wina ophunzira sali pa ntchito ali pa umphawi pompo. Akuza kuti amabizinesi anu
akusowa mindset yabwino kuti ayende bwino. Umangoziblema wekha peno kuvutika muzachuma umaona ngati ndi vuto lako. Ndiye ufulu wa zachuma sumatani sumakonzedwa. Gawo lachitatu ndonena kuti mavuto azachuma ali ndi amene amapindula pa mavutowo. Kotero ukafuna kuthetsa mavuto azachuma umakhala ndi adani amene ali kupindula mavuto azachumawo. Ndifaka atsogoleri athu akakhala sali pa mpando amalongeza zambiri, amakhala pa mpando amamba kuzindikira kuti pali adani akulu kuposa msinkhu awo amene akupindula pa mavuto azachuma. Mwina kutsogolo kuso ndifotokoza malingana nthawi. Komano mwina funso pozindikira kuti umphawi ndoyenera kuuchotsa. Gwero lathu ngati nasi ndofuna kuchotsa umphawi undithu. Tingauchotse bwanji umphawi umenewo? Choyamba ndi ndondomeko ya zachuma. Tikuyenera ifeyo kuzipatula kumonitani policy ya atsamunda imene timakakamizidwa kudzera through ngongole za IMF, thandizo la Global Fund, komanso kudzera monetary policy ya Reserve Bank imene imalamulidwanso ndi World Bank. Tikufunika kukhala monetary policy yathu. Ndikukumbukira apapa ndi wiki imene tikukumbukiranso John Chembo uprising pa 3 February ndi tsiku limene makhupiro John Chembo anaphedwa. Pali chimene John Chembo chimene amadziwa chimene atsogoleri athu ambiri samadziwa. Ndi madziwa history imene anasainira Kamuzu, anavomereza Kamuzu imamutsitsa John Chembo ngati munthu ongomenyera nkhondo za kuminda ku Mati Estate. Chifukwa Kamuzu anali ndi ego yofuna kuti azonika ngati ndiye khamera athana analimbana ndi azungu. Amayimbitsa makolo athu nyimbo zomati walanda dziko ndi mawoka mukumbukira ino. John Chembo amadziwa chinthu chimodzi. Amadziwa kuti kukubwera universal currency imene ipatsidwe kwa amene awine nkhondo. Ndifake mukati amene ayimbonya Sun Times anafunsa kuti mukutenga asilikali kuno kumakamenyera maiko anu mphoto imene ayipeze powina World War amalawi zapindulira. Amadziwa kuti World War sinkangano ta maiko ayambana, amadziwa kuti pali mphoto. Ande amadziwanso kuti kukonza zimenezi tikuyenera tikhale ndi ndondomeko zachuma zoyenda m'midzi. Tikati midzi situkamba ngati midzi yokhayo imene tinganene kovutika, koma tukamba ngati local government dera lilonse ndi mudzi. Tikati Malawi dera lilonse ndi mudzi, yakutauni ndi mudzibe, ndi mudzi wakwera 43, ndi mudzi wakwera 47, ndi mudzi wakwapia sani. Ngakhaleso kumudziso kwete kuchula kumudzi nkumudziso pepo kudivesa. So amafuna kuti ndrama iziyenda ma community. Ndichifukwa chake podziwa kuti sangakwanitsa anapanga register chali chake yotchedwa Providence Industrial Mission. Ndi chali chanji yotchedwa Industrial Mission. Industrial mission yobwetsa ma industry ndi dzina la mpingo limenelo. Chikudziwitseni kuti John Chembo anali steps ahead kuposa atsogoleri athu apano. So amafuna ndrama ibuild pa community level. Amadzoti chali chija iloledwa kutenga malo, iloledwa kutenga human capital in the name of my church members. So apanga zinthu zoti ndrama ibuild ngati. Solution ya monetary policy yothana ndi ndondomeko zachuma za utsamunda ndi kubuilda ndrama ngati. So monetary policy yathu ino khani ndondomeko zobuilda ndrama ngati. Pali monetary policy imene tinayikonza takati panga opozi kuboma ndi ku Reserve Bank koma imakanidwa khali imene mnatizayikambasa kutsogolo. Koma ikuyenera ipange focus on kutulutsa ndrama yokwanira ndi kuyipanga security ndi kuyichulukitsa ndi ndondomeko zoyitolera ndi fotokozaso kutsogoloko. Ndondomeko yachiwiri ndiyofunika Reserve Bank ya modelo yosiyana. Tindi Reserve Bank imene timati account number 1. Iyoyo imangoyuza njira zotolera ndrama. Muli nkhani m'Baibulo imene anthu ankamufunsa Yesu zopereka misonkho. Yesu anakamba kuti mpatseni Caesar cha Caesar. Yesu amadziwa kuti ndondomeko zachuma za nthawi imenezo imene Aroma anabweretsa, Caesar anali ndi njira zake zobweretsera ndrama ku anthu. Kotero anali ololedwa kutolera misonkho. Pali nkhani ja Yesu anagwetsa matebulo mkachisi amakamba kuti masinthidwa ndrama. Mukumbukira right? Ndrama zileka zimachokera kwa Caesar. So panali njira zolowetsera ndrama mu community. Ndifake anekaso njira zotolera ndrama mu community. Anali mfumu ya nzeru. Maufumu apano ali ndi njira zochotsera ndrama mu community. Koma alibe njira zotulutsa ndrama mu community. Ndifake ndi account number 1 yongotolera misonkho. Koma alibe ma account amene ali specifically kuona strategically imene angatulutsire ndrama kuti zipite ku anthu. So tukufuna Reserve Bank modelo atatu. Account number 1 yotolera ndrama koma kutolera ndrama yokwanira yopanda kuphinja anthu. Usati zimisonkho zikulu zopha ma business mezili panopa. Account number 2 yopanga determine ndrama yokwanira yotiroyo mu system. Chifukwa ndrama ikachulukitsa imagwetsa mphamvu. Nzera amatekambira anthu ama economics. Koma samatiuza kuipa kwa ndrama yoti ikachepetsa
sibwino kuti ndalama ichulukitse mu system koma sibwinonso kuti ndalama ichepetse fa ndalama ikachepa imene ndi thangata zinthu zoti anthu ena akugwira ntchito wabule mosalipidwa thukuta lawo sili kupindula ndi Malawi amene mukumuona pano anthu ambiri mwakhala mupeza ntchito sale yani mangothera kupita ku ntchito konkubwerako imene ndi system ya thangata irosa ndalama zochepa pakufika na account number 3 account number 3 magawo ake ndi awiri kubweretsa balance ya ma transaction amene anapangidwa estimate pepani tunzo economics mawidzi ake ambiri muchiwa mulibe kwa mungo ndivesera muno bwino kubweretsa balance pa ma estimates amene account number 2 inaphonya zoyerekeza amene account number 2 inaphonya chachiwiri kukhala ndi makampani amene ali backed by zinthu za mtengo wapatali zakuno chifukwa kuti makampani a Malawi pa global market sangathe kulimba ndizimene zimabweretsa devaluation sakathe kulimba fa ndalama athu inaponderezedwa kale kotero makampani a Malawi pa global market asimapite ngati dziko azipita from company to company koma backing yawo izikhala miyala ya mtengo wapatali zakhala ndi tsiku special yongofotokoza ma technical details a ndondomeko imene iyi ndondomeko yachiwiri ndi ndondomeko ya zamalamulo ku Malawi kuno pali malamulo amene anayikidwa kale kuti athandize kupondereza maiko angati akunoko chimene maiko akuno akuponderezedwa ndi fotokozaso kutsogolo pali constitution yathu ndi number 1 imene ili ndi mavuto ambiri ndifake muzaone every year ngati sakhala ambassador ku Britain amakhala ambassador ku America apangitsa msonkhano ndi Malawi Law Society ukaonetsetsa kuti constitution yathu sikukhudzidwa ndio madaba kuti kazembe wa dziko lina chikumkhudza nchani cha constitution yathu amanamizira kuti ayi tifuna democracy isatere kuti political act kale kuyendetsa kale ndondomeko zachipani democracy koma muli ngoja zawo mmene momo ziwezi mathandiza kuti Malawi isapite patsogolo mukaona constitution kuyambirira imalembedwa kuti constitution iyo ikupereka ulamuliro wake wonse ku law of nations. Law of nations ndi ndondomeko za dziko la pasi zimene zimakupatsa mphamvu zoti mukhale ngati dziko koma ndi ndondomeko zimene zinagawa maiko patatu maiko amene awina odowo maiko amene aluza odowo ali ma benefits awo ndi maiko ngati inu amene simunapite ku odowo amene mukuina mugwiritsidwe ntchito popereka anthu anu human resource ndi popereka ma minerals anu so ndi law imene ili patsogolo kupondereza maiko ngati Malawi. Constitution yathu jaso anayilemba dala kuti izikhala busy ndi kumwaza mphamvu za ndale in the name of kuteteza democracy koma sana anayilemba kuti isimathe kugawa mphamvu za chitukuko mphamvu ku ntchito za umoyo ndi mphamvu ya kuzachuma patatu pokhapa ndifake Malawi mavuto athu amayendanso momwemo umoyo wa anthu suli bwino zachuma sizili bwino chitukukoso chili kutali kwambiri ndi constitution yathu imeneyi anthu ambiri alosa angavomereze futi nawonso skulu yawonso ndi atsamo nda omweyo practicality ilibe constitution imene ichayi ilibe kuthekera kuti ingapange face head on mavuto a Malawi ndi kuwathetsa ndi chifukwa muzaone mapolisi athu onse ku parliament amakhala blunt ali ngati nkhama yopanda mano sangalume ngakhale timati ku Malawi kuno malamulo ndi abwino mapolisi ndi abwino vuto ndi implementation zabodza zimene zikasungaloze ku policy olo imodzi yabwino imene achokera Malawi parliament imene ikumvetsa mavuto adi Malawi ndi kupereka mayankho imene mavuto angasovedwere kuli chinthu amati nyasa ndi minino chata ndi chifotokoza kutsogolo chikupanga so affect so maiko tizungulira nonso ali minino chata awo pali ma minerals ambiri amene mtengo apatali ku chigawo chakuno amene dziko lapansi lizafune kutsogolo so kupondereza Malawi kuzachuma ndi ulamuliro kumathandiza kuti Malawi isatulutse ma investor amene angathe kupikisana ndi ma bilateral institution amene akubwera kunja kuzalanda minerals iwo kani imene iso izafunika tsiku lapalokha loti tithe kulikonza. Paliso lamulo lina amati doctrine of discovery ndi lamulo limene maonesa kuti ngakhale boma lili ndi malo a Malawi kuma malo osali m'manja mwawo timamva anthu mukangana za ukasiya mukangana za likoma kuti kugulitsidwa zimene zija sizili m'manja mwathu nyanja yonse ya Malawi sili m'manja mwathu inagawidwa ma block 6 ainaka alipo akunja mukawerenge doctrine of discovery Malawi sili m'manja mwathu nthaka yathu sili m'manja mwathu timangoyibwereka kuti tuloledwe kuti ziyendetsa nawo dziko tifake ma president athu alibe mphamvu zoti angakonze nthaka yathu ndi maupangiri Malawi. Ndondomeko ina imene tikufuna kukonza ni ndondomeko zakayendetsedwe ka dziko tikufunika kubweretsa local government yatsopano imene igawe mphamvu directly kuma communities ndi chuma pano anthu imati mphamvu ku anthu munalandira mphamvu
ndi udindo koma simunalandire chuma choti mugwiritsire ntchito muthe kutenga udindo. Munthu akupatsa udindo kuti upange zakuti akuyena kupatsa ma resources omwe kuti upangire zinthuzo. Fika khale tikukomedwa kuti kusanga kuti kuli mphamvu ku anthu koma nkhani yayikulu vuto sikupanda mphamvu ku anthu. Vuto lalikulu ndi kupanda chuma ku anthu. Ndondomeko zimenezo tizikhazikitsanso. Zikomo kwambiri. Ndondomeko ina yomaliza ndi ndondomeko imene tikufuna ipite ku parliament. Tikapanga suspend constitution. Parliament tikufuna izikhala office. Ukamati dedza Southeast constituency, dedza Central, Lilongwe East, Lilongwe chani. Azakhala ndi ma office amene aja. Muli anthu kale ma expert amene akuyendetsa constituency imene yoyo. MP ali ngati representative onyamula zinthu zobwera ku Capitol Hill ndi kuona ma office ena ndina amene angathandizire dera lake. So zomwe MP ngokhala munthu sizothandiza kwenikweni pa level yathu. Tikukopera ma parliament kunja alibe mavuto a domestic. Pa ground pawo yonse chili bwino. You know, akulimbana nkhani zing'ono za homosexuality, you know, alibe mavuto so amadzi, alibe mavuto so azakudya. Ifeyo parliament yathu kwenokhala parliament yoti pa ground. MP azikhala ndi backup yonse ya technical pa ground yosinthira zinthu. Tizayika mpaso tsiku linaso bwino imeneyoyo. Chifukwa choti kuita ni a state of emergency. Nakambako mbuyo kuti state of emergency utakifananiza ndi ambulance. Matenda oti akayakaya mufuna kafike nsanga ku chipatala maina mwakweza ambulance suri fori ndi galimoto yothamanga pali magalimoto yothamanga kuposa ambulance. Koma ambulance imaloledwa kuphwanya ndondomeko zapansewu ndiye makafika nsanga. State of emergency so imalola dziko kuti iphwanye ndondomeko. Pa ndondomeko zambiri zimene akhazikitsa ma donors, ma office opanda pake, atsamundawa, azisogolera kungoendesa zipani. Pa ndondomeko zana zikhazikitsa zambiri zimakhala chipwirikiti choyima munjira yofuna kukonza dziko. State of emergency sitsatira zimenezo. Imangophwasula ndi kumangokonza zinthu. So ndipofunika state of emergency. Khani navuta so kwambiri ndiya kupempha atsogoleri athu alaza Achakwera atolepa udindo. Anthu ambiri mwina kumazona ndi maso andale. Chifukwa choti kumalawi kunoko anthu okonda dziko ndi ochepa kwambiri. Aliyense amasankha mbali ya chipani koma sasankha mbali ya dziko. So ali ndi anthu awo amene mtima mwawo amafuna aziwateteza kusapota zipani imene ungasapotere mpira Arsenal, Man U. Olo Man U itakhala zaka zingati osatenga dziko, osatenga chikho, uzisapotabe. You know, inuso atsogoleri a zipani olo akhale asakusintha dziko muziwasapotabe. Anthu munakhala ungokonda zipani basi. Koma mumvesese muno bwino pali zifukwa zambiri zokufunira president atolepa udindo. Chifukwa choyamba a president athu alowa kale mu ndondomeko zambiri zimene anasainira ngati president aliyense wa chigawo chakuno cha Africa. Ndondomeko zimenezo magulu achina pact ndi azinzake zimawakanikitsa kuti amasuke muno bwino. Anthu mapresident ambiri akaphwanya ndondomeko zimene zamaphedwa. Munamva inu kuti Bingu anaphedwa anamuthira poison mu juice. Sizinthu zobisa zimenezo. Munamva Magufuli anaphedwa sizinthu zobisa zimenezo. Atsogoleri amene akuzilira ndondomeko izi tasaina too late afuna kuziphwasula amakhala pa chiopsezo. Apresident athu ali ndi mantha musidambira kuwapempha zoti achite alibe courage yoti azipange. So ndi bwino kuti ayime aside kuti ifeyo tizipange zinthuzo. Zikomo kwambiri. Chachiwiri apresident athu gulu lawo lonse seko yawo ndikali ma beneficiary amavuto athu. Tikamati kwa chakugwa ma beneficiary yawo ndi amene akupita kunja kabwera ndi ma dollars ndama zawo imazatupa kudofa kwa chakugwa. Vuto lonse bedi nawo malayi muno ma beneficiary yake akupezeka museko ya atsogoleri athu including a president. Pamene popo ndi conflict of interest. Sangakhale ndi khama lambiri loti akonze zinthu. Chachitatu mavuto amene achuluka malayi muno mavuto anthu amba. A president athu ndi timu yawo ndi ma elites pa kizungu matero si anthu amba. Sungapeze panzero kwa dimaki akwauza kuti mudya 10 kg achimanga banja lanu lonse. Sungapeze panzero wamakhala ku chipatala akwauza kuti ena wamukagula ku mafamasi ngogula lipanado. Sungaone mwana wawo athamakisira ku university olo mwana wawo akanika kupeza malo ku university kusowa school kusowa thandizo lina lososowa zintchito simungapeza amenewo. Gulawo si gula ife anthu amba. Panopa tikungofunika munthu amene chimampweteka amene ali nawo pa ma consequences pa mavuto amene ali mu dziko munomo amene ali anthu amba. So ndife anthu amba amene tikwena kutenga zinthu manja mwathu kuti tikoze mavuto amenewo. Zikomo kwambiri. Chomaliza mungopanga summarize pa chanthawi. A president athu monga atsogoleri osayama amakhala m'Malawi amakhala busy ndi chipani kusiyana ndi boma. Mwaona amene akukhalira amakhala ku nsewu
apita uku anthu ake amakhala kuti ndale ndi mchere wawo ndisamayendetsa boma amayendetsa chipani kuti zisankho zobwera zisaphonye focus yonse nzeru zawo zonse zikupita kuti awine zisankho panopa zophezo pete nazo malayi mnomo zoyena kukonza dziko munthu amene focus yake isali pa dziko ili kuchipani sangathe kukonza amenepo tachwa ndondomeko kuyambirirako ndondomeko zikuluzikulu ndondomeko zopsa kwambiri zoti zikufika munthu oti ali fully invested mucholinga choti akuluakulu dziko lindilikonza kaya mukuti izi zinasayindwa bwanji kama ndondomeko imatani kaya ndondomeko imafuna kuphedwa ngati tsogoleka ndondomeko imatani kwa ndondomeko zambiri zimene zijazi nzoti mtsogoleri atha kulowa pansi and iwo sangafune kulowa pansi fa kuyendetsa political career yawo mchere wawo pamenepo ndaperekapo ziganizo amene zifukwa zongochepa chabe zimene ndikufunira a president atasiya pasi udindo komano ine uthenga wanga uyamba last time tinakambako za ma stakeholder panali asilikali apolisi panali parliament panali mafumu naonesa chithunzi choyambirira I think ndibwererepo pa chithunzi ndiyambire kaye chimenechi I think lisanapite kutali akamera mutha kupanga focus chithunzi icho chithunzi chimenechi chikuonetsa asilikali siku limene amagwira Patrice Lumumba waku DRC Patrice Lumumba amafuna kukonza DRC komano kukonza DRC kumapangitsa kuti azungu ndi andakajera amene amabaya minerals ku DRC kulanditsa nkhondo amene ondoti zawo zinaipa chiopsezo ndi azungu anatuma asilikali kuti akamugwire Patrice Lumumba ili siku limene amakaphedwa ili mwaona ndifuna muone chinthu choyamba uyu ndi munthu wakuda uyu koma amene akumugwirawo ndi asilikali nawonso ndi anthu akuda ndi chifukwa chani asilikali akuda akuwukira munthu wakuda nzawo ufuna kukonza nkusankha mbali ya azungu chachiwiri ndifuna muone apapa asilikali awa ndi ana awo ndi ma junior angotenga ma orders ku mabwana awo saini mavuto awawo asilikali awa ndi ma junior oro mayi awo chipatala sangapititse oro mwana awo sangathe kupita ku university kwa mabwana awo mwana awo atha kupita ku university mwana awo sangasowe makhala mchipatala amayi awo nyumba kumudzana amangira mabwana awo ali mahotelo ndi zibwenzi kuma mliwa yodula boma limasayina kuma iwo ali ma location kusowa transport yopitira ku ntchito asilikali ku Malawi so ali chonchi kumafunso kumati kuti ana anthu amba utalowa ku usilikali ndi chifukwa chani sakunyamula interest ya anthu amba amazipanga justify kuti akupanga formal orders akusamala ntchito koma awawa anasamala ma orders anasamala ntchito lero ku DRC nkhondo sikuta pali chiwerengero amati every minute azimayi kupitira 12 amagwiridwa ku DRC faka tsiku langatili Patrice Lumumba sanathandizidwe mpaka lero nkhondo sikuta anthu akufa miyala awo ikubedwa ya mtengo wapatali ikutukula France ikutukula madera ena koma iwo wasakutukula just because tsiku limodzi asilikali ena akanafuna kusunga ntchito ati anafuna kupanga formal orders amabwana awo ajera sindikufuna kuyankhula zambiri koma funso langa ndi limene lero ndi chifukwa chani asilikali aku Malawi ali kutero funso langa ndi limene loyamba funa muoneso yachiwiri apa chithunzi chinoonetsana kuyambirira tsiku imeneyi anthu ambirimbiri mudzi amakaphedwa mukaona apolisi amene wawo sazungu koma anthu amakaphedwa anda maoda za azungu atafuna kugwetsa boma la azungu lero mapondereza nthawi John Chilimbo iyi ndi gula John Chilimbo amene akuwerenga zolakwa zawo ufuna kuwapha munthu wakuda umona wavala kabudula uniform atakusamala ntchito apolisi anthawi imeneyi apolisi apano chimodzimodzi apolisi kuti ndi ma juniors akutenga models mapolisi mabwana kuti akupanga ziphuphu akudya ndrama kuntundako ali mahotelo sonawo kumwamliwa kumangosayina boma likulipira iwowa anthu ambaza athu kukutika nawo m'manyumbamo mwana wawo sangapite ku university mwana wawo akapeza chakudya chopita ku boarding ndikuti ayima pansi wanda ndalama za wasenti nawonso masale yawo ndochepa akuvutika semodzi ndi ife koma amenewa ndi okhala oyima mu njira yathu akuti kusokoneza dziko ndi chifukwa chani anthu amba timapusitsidwa kuiwala mavuto anthu amba ndikuyambanso kulimbanaso ndi anthu amba mafunso amene wandifuna muzifunse
mwaona anthu amba akapachikidwawo anthu ambatu anthawi yathu adalokonda dziko anthu amba apano ntchito yawo ndi cha kulandira matisheti azipani kuvotera kusankha mitundu kusankhana mitundu povotera kusankha atsogoleri kulandira matisheti achipani midzi yawo anthu akufa afakiswa mankhwala mchipatala lawo inu wa 2000 mulibe mudzi mwawo mukomite hospital mwawo koma iwo wavala chitenje cha 15000 cha chipani cha nkhope ya munthu chifukwa cha so madandaulo anga nenda radiwo ndikufuna ndikhalitsepo kayi pang'ono pa anthu ambapo pepani ndimafuna zithunzizo mutaziona ndithu mwayi umene tinawo wosintha dziko panopa ndi mwayi umene uli m'manja mwa ife anthu amba tilipo ambiri tikuyenera kukhala anthu okonda dziko kuziwala kayi tokha ndikupezeka pa ntchito yokonza dziko lathu tikudziwa mmafuna musamale ntchito musamale mchere wanu musamale mapozishoni anu m'madera koma palibe mchere wa munthu mmodzi umene ungapose mchere wa anthu ambirimbiri tili uthenga wina supite kwa mafumu ndi mipingo munamvako zonena kuti munthu amene wamwalirayi ndi wachipani chakuti ayitu munthu atafa ndi njala amati ndi wamudzi mwa mfumu wakuti amakayimbiranso ndi ampingo wake amati ndi wampingo wakuti anthu ndi anu tu mafumu ndi anu tu mipingo inuyo muli kutiko mwatayirira mwakomedwa ndi anthu andale mwayiwala anthu anu akukukutika anthu anu akuvutika dziko likuyenda lokha pakizungu timati autopilot aliyense akungopanga zake koma mwayi ndi ochepa ndi mwayi wosakwanira anthu ambiri uli mu dziko muno inuyo mumtima mwanu mukuchimva kuti Malawi timusinthedi fo Malawi ndi wotheka kusinthika Malawi ndi wotheka kukonzeka Malawi ndi wang'ono koma kusintha kulikonse kumakhala ndi choti ulipire pachizungu amati a price to pay anthu ena amalipira moyo wawo anthu ena amalipira nthidzi wawo comfort anthu ena amalipira mchere wawo inuyo mukufuna kulipira chani choti muli nacho kuti tisinthe Malawi chiopsezo chimene chili maiko ngati Malawi ndi yomwe ija ndakamba Nyasaland Mineral Charter maiko azungu aonetsetsa kuti maiko akunoko asatukuke muzachuma chifukwa cha zifukwa izi amatipatsa ngongole zimene zija zili ma conditions amakamba zoti credit adjustment ndi abodza imene cha mukononga ndalama zimene mupatsidwa mu credit adjustment muli malo amodzi amene azungu ali nawo interested ndi ma bilateral institution ali pawiri amene amatibwereka ndalama ndi amene amazaonetsetsa kuti atenge china chake posinthana ndi ndalama ija mukuona ngati samadziwa kuti ngongole mukutengazi simuzabweza mwini ngongole niyo $13 trillion ikudutsaso mukapeze kuti koma dollars amenewo mukamagwira ntchito mukapanga ndalama zimene mapanga ndi madollars losatheka akudziwa simuzabweza koma ndi chimene azatenge ma bilateral institution atundu wachiwiriwo amene ali ma credit adjustment panopa akutidandaula anabwera anthu ena IMF kuno kudandaula kuti taonjeza ma bilateral institution akukamba China loan ine mukusangalala kuti kumanga misewu yabwino imachita kulembedwa kuti for a shared future Chinese loan ikuchita kukamba kuti tsogolo lanu ndi lawo mwagawana zinthu zanu zikupita kwa iwo kuti akupatseni Chinese aid so panopa abe tikulimbikitsa utsogoleri wodalira misonkho ikulu utsogoleri wodalira thandizo lakunja palibe utsogoleri umene ukufuna kupanga ndalama uli ndi njira zoyipangisa kuti kwacha ayime payekha osadalira ndalama yakunja kudalira kwacha kuti zipempha mphamvu kuma dollars sizingazatheke kuti kwacha ikhale ndi mphamvu pa zifukwa ziwiri chifukwa choyamba njola kuti ma dollars sangalole kuti atipatse ife mphamvu zoyiwaposa iwo chachiwiri mphamvu zimene zili ma dollars sizili through trade or golide sizili through malonda or golide ni mphamvu zopatsidwa for the allies awo anawina World War II so ni mphamvu yosasunthika imeneyo kwa mpaka vanhu tikulimba nabe mamoita police angati amenewo
atsogolosa amene akuyimira sakukhudzapo mbali imeneyi, onse akulonjezabe zinthu koma afuna zadalire thandizo lakunja, afuna zadalire ngongole zakunja, koma ino anthu amba mukuyang'anira zimenezo. Ndi imeneyi ndi konseni yanga imene wafuna kugawana nanu anthu onse amene muli mu dziko muno kuti masala Malawi akudaliranso ifeyo. Muna pongo womba mkota anthu ambiri akumadabwa kuti tikukakamira kwambiri kusintha utsogoleri koma zisankho zayandikira. Inembe sindimakhulupirira kuti zisankho zayandikira. Zisankho zayandikira kwa munthu amene zake zili pabwino, koma munthu leroli amene akufa pa bedi la kuchipatala chifukwa kuti akusowa mankhwala alero mungamuza adikire September, zisankho zayandikira afikako. So mavuto athu ndi emergency ndi apanopa ndoine asovedwe panopa. Tisimakhale ndi moyo wozolowera zisankho. Zinthu zizisintha nthawi imene zikuyenera zisinthe. Zisankho zimatenga 5 years. Ndi mukavotera chipani china ndikuonongaso 5 years. Mudikiranso 5 years onse ite muzasinthenso zinthu. Ndi muononga ma 5 years angati. Ndifake Malawi ili pano pene ili pano 60 years onse yapita pambali chifukwa chinena kuti timangodikira zisankho. So ineyo ndikupempha anthu amba kuti tidzuke timenye nkhondo yokonza dziko lathu. Ambuye adalitse nonse, Ambuye adalitse khama lathu, Ambuye adalitse dziko la Malawi gawo la ufumu wake. Zikomo. Time tonse imba ya fuko lathu. Iyayi ndithu kukwangula msonkhano umenewu umene umurundi mmene zinalili lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene a National Resolution for Change